Molweni nonke, igama lami ndinguSimbizile. Hayi manje ngingasimbizile kuni. Igama lami ndingubiza. Namhlanje ndifuna ukwenza isolution kule question paper yethu ngangoMarch. Question paper. Control test March 2017. Bendimenzile question 1 going to question 2. So at the end of my video you must subscribe to my channel so that uzoba updated videos ezintsha. Okanye uye kula page yami ithi Mama I made it grade 12 2017. Ikhona number yami pha, you can WhatsApp me so that xa ndibona xa kwivideo entsha ndikuWhatsAppele pha. So it's fine, okanye usubscribe okanye ufollow la page so that you'll be more aware of more videos coming. So masiqale ke, I hope sibonile i-question song baza kwenza question 2. Okay. Lento question 2 is about sequences ne series. So kuthiwa given arithmetic series, arithmetic series, siyamazi umehluko between series ne sequence. At least you should be able. Nansiya. Okugqibela kwathiwa masithini? Kwathiwa calculate 251 term. So sifuna ukwazi uba sifuna i-term ngoku, not i-sum. So term sisayibona musifomula. Sine-term, sine-sum. Term nantsi xa sifuna i-term. Okay. Oh shit. Okay. Oh crap. Buyisela back. Okay. Nansi series yethu sifuna i-term ke ngoku. Abanye abantu bahlulwa kukwazi uba ngeyiphi i-formula abamayisebenzisi. Yabona ke iwabethile shem. Umuntu ebepracticile but use-confused because akayi-understand kakuhle le nto. But iividiyo zami ziyehlula kakuhle loo nto leyo. So you should check my videos so uzoba clear. So sinikwe ntoni apha i-series lena ngeyantoni ngeye-sequence uba sifuna i-term langaphi sifuna u-251 apha kubani. So n ucaciwa sitheni simnikiwe ngubani u-251 andithi yebo injalo. So ngoku u-a wethu is equal to s1 which is 2 ne sayibona. Then masijonge, is it a series? Before we speak formula fanele sijonge uba is it arithmetic or geometric. Lena obvious bese sixelelwe pha ku-question it is arithmetic, which means in a common difference. So which is 9 minus 2 ngu-7. Now 16 minus 9 kwangu-7. So i-common difference yethu ngubani? U-7. So sifuna u-251 up, which u-a wethu ngu-2, n wethu 251 minus 1. Abanye bahlulwe yintoni? Kucofa i-calculator. Kuba le nto ithi nje 2 ogqiba ithi plus open brackets ithi 251 minus 1 uthi close brackets uthi times 7 kuphume bani? 1752. Uzifumene imarks zakho zale question. Zingaphi khona? ziyi-3. Ukhupha nje uthiwane untontoni wakho no-substitute nokhupha i-answer. 3 marks wakho na. Yahombiseka le nto. Eyesibini question ithini? And calculate the sum of 75 terms. Ngoba sifuna bani? I-sum of ngaphi? 75 terms. Sesifuna i-sum ngoku siyayazi. So bese simbalile le nto u-d wethu sathi ngu-7, u-a wethu sathi ngu-2. So sifuna e-sum ngoku. E-sum ithini ngokwi-formula? Uba kubalulekile wazi ii-formulas. N over 2. Abanye bambeke ule nto u-2 ngaphezulu babeke enye ngezantsi 2a sathi plus sithi n minus 1 t. Ayibona?
n wethu kuthiwa sifuna i-sum of what 75, so n wethu ngu-75, so izawuba ngu-75 over 2 times 2, a wethu ngu-2, u-n wethu ngu-75 minus 1, u-d wethu ngu-7. Then sicofa i-calculator yethu apha. Ngoba umuntu ocofa i-ratio yakhe abe grand. Okay, 75 minus 1, 74 times 7, 58. Okay, plus 4. Divide by 2 times 75. So kuphuma bani xa calculator yakho grand ilahlile lawe. I don't see why abantu bangayityanga lanto, ilahlile. Mhlawumbi nje understanding no George ke yabona unayo into equbhalisayo apha ebantwini. I hope ufaka ubright kuGeorge uzoba grand ne. Masigqithe. Oh hayi ke abantu balahla nyani apha naxa kuba kuthiwa the following sequence kwathiwa ngu-10, kwathiwa ngu-5, kwathiwa ngu-5, kwathiwa ngu-2.5, kwathiwa ngu-1.25. So into yokuqala ubona i-sequence, you have to evaluate. Uyazi syllabus when you only have geometric and arithmetic most of the time, so you have to evaluate uba i-geometric kanye arithmetic. Then le sequence le ayontoni, ayo series, sibona ngekoma yona i-series ino plus, yabona. So sine sequence apha. So into eyenzekayo ngokufuna sijonge uba sino common ratio na common difference ayikho apha, sine common ratio engubani, ithi T2 over T1, and u-T2 wethu ngu-5, u-T1 ngu-10, so ingangu-half, yabo, ingu-half. Apha kuthiwani? Okay, so kuthiwa umzekelo wethu uthi sequence converges, explain your answer. Ewe iyaconverge, so yes ngumark lo. I-reason yakho usenotsho uthi u-r wakho ubhetini u-1 no-1, and then xa uyijongile approach a certain number iyehla iya 1.25, iyesehla i-approaching number ayi-fluctuate, which is it converges. Ogqibayo ngoku apha abantu hayi ke wandiyazi apha bengathi ufika usathana uqobo, ithi S10 kodwa minus ezanto. Ufika wabeka laa nto, hayibo ndabe like abantu why they babhuda kangaka, because kuthethwa ngoba kuthiwa bala u-sum of 10 ubale ne-sum of infinity uziminase qha. Nantsi into ethethwa kule question, abantu baqha babhitwe le ndlela itheni i-question ibekwe ngwabo. Okay, so i-sum of 10 ithini iformula yayo? Ithini? Ithi Rn minus u-minus 1 ulapha, le memo ibhuthe phaa ke ithi over R minus 1. Ubhuda neememo kweentsuku, uthi minus i-sum of infinity A ithi 1 minus what? R. So siyasubstitute u-A wethu kula sequence because iqala ngo-10 ngu-10, u-R wethu sambala safumaniseka uba ngubani? Ngu-half. So size apha ne sifuna i-difference yethu apha, nantsi ke siyivezile le minus le. U-A wethu ngu-10 andithi, then u-R wethu ngu-half. Then siyahamba apha ekuqaleni sifuna i-sum of 10, so izawuba ngu-10 apha minus 1. Then siza ngaphantsi, u-R wethu ngu-half minus what? 1. Ayibona? Size ke ngosithi minus elikuqala. U-A wethu ngu-10 obviously, then ibe ngu-1 minus half. So apha ucofa i-calculator yakho kakuhle ngu-19.98 minus kweli cala izawuba ngubani? Izawuba ngu-20, kuthiwa equal to 0.02. Mna ndikhuphe le nto, kodwa imemo yona ayikhuphanga loo nto, ikhuphe bani? U-5.
Yayibona? So asizoyazi, but mna in my understanding nansi eyam. So ithetha ukuthi loo nto yiba careful ngezinto ozibona online. You have to be able to verify them. You have to consult your teachers. Yebo? Nantso ke bosisi. No bhuti. Tenda focus kusisi andiqonde into yakho. Okay. Sibonile leya. Ngoku sizawuthi ifoni yam lena andiba ndizama udlala umculo. I-ringtone bayandiphuthaphutha andifumaneki anditholakali okay siyayibona nansi ugqibela kodwa solve for x. I don't give up ne kuthiwa solve for x ne. So apha ngoku siza kuthi look for i-values zethu ze-series i-first 3 terms so that ibona uma i-geometric okanye i-arithmetic okanye yintoni sizawukhangela into sizifunayo. So u-m bethu baqala ku-2, so endaweni no-m sofaka u-2, so sizawuthi x sithi 2 apho endaweni no-m sithi 2 because ziqala ku-2 plus 1 sigqithe sithi x. Abanye abantu ngulo x bave bamshuya ndayaba ku-10 sifaka u-3 ngoku because abheka kubani ku-8. Ayibona? Okay, then siye kolesithathu sithi x sithi 2 sithi 4 plus 1. Elokuqala izoba ngubani? Izoba ngu-8x plus itmonisa uba yintoni lena yi-series because siyathini siya-adda ne. Then esibini izoba ngu-16x, esithathu ibe ngu-32x of 16 to 32x then plus then siyarhuqa siyakubani si-108 andithi because ixelelwe angu alingana no-508. Uyayibona? So siyayibona le nto uba yi-geometric series ne because sine-common ratio after ndijongile engu-2 16 over 8 16x 8x. So x bayahlabana kushiyeke bani u-2. U-a wethu ngubani? Ngu-8x. Abantu nantso ke yenye imistake yabo bathi ngu-8 abathi ngu-8x andazi noba inani abaliboni uba ngu-8x bona balibone ngu-8. Okay, masigqitheke. So kuthiwa pha solve for x. Okay, so siyayazi u-Sn wethu is equal to 508 ne. So lena sesitshilo sathi ngubani? I-geometric ntoni? Series. So ngoku sizawuthi Sn is equal to a sithi r n minus 1 sithi ke ngoku r minus 1 andithi. Okay, siyayakhe siqela u-n wethu ubalekile besimazi uba ngubani? U7 ne. Siyabona u-n wethu ngu7 siyamazi. So sizawuya sithi 508 is equal to a wethu siyamazi uba sithe ngubani? 8x. R wethu sithe ngubani yena ngoba simbala? Sithe ngu-2 then siyamazi 8 wethu u7 minus 1 over 2 minus 1. If usibala kakuhle apha sothi 508 then u2 to the power 7 ku-128 minus 1 ibe ngu-127. Okay, sithi 8x times 127. Yabona? Because ngezantsi iphelile u2 minus 1 u2. So sizame ngosolve x wethu because sinabani ngoku? Sino 508 is equal to 8x times 127. Then
sizame ngoku times sithi 8 times 127 iphuma bani 1016x is equal to 508, then divide then therefore x wethu nankuya 508 over 1016, so izoba ngubani? Izoba ngu-half. X wethu ngu-half, siyayibona? So I hope uyi-enjoyile. Andiyazi ke isolution yethu ithethe enye into guys, andonqeni nondibonisa. Nansi isolution yethu, uyabona? So nandikhuphe eyam into, nabo bakhuphe eyabo into. Most of answers sikhuphe inye qha esingenele kuyo yilena, but i-explanation yona khayifani, but ke kwezi siye safana. But yeah, so ufuneka uziverify imemo xa uzibona online ne. Okay, thank you for watching. Share page yam, share video, tell your friends at Cape Town, tell your friends at Joburg. So that sizayiqhuba sonke. Okay, bye bye. Have a great time.